See on 29-aastane elukutseline autojuht Sander, kes alustab Viljandis teekonda Tallinna poole. Viljar on 27-aastane naisemees ja poja isa. Ta töötab pärimusmuusika keskuses lavamehena. Ta on tõeline seltskonna hing, kes armastab õlut, sööb väga väheseid asju ja midagi tervislikku nende hulka ei kuulu. Muidugi see Viljar. Ma olen Sander. Tervist. Erinevalt Viljarist ja Sandrist on 30-aastane Andres poissmees, kes alles otsib seda õiget. Tervist, tervist! Millega tegeled? Keevitan. Keevitan? Ja julgelt võin öelda, ega ma muud väga ei oskagi. Ainult keevitad oskan. Tina, oskad ikka panna? Mul nädalat pole tilkagi panna. Oh. Mul on pohmelid väga hullud. Võt, alustame selle. Meil kaks mees, meil väga taha ära mootada. Ära laiuta. Seda küll, jah. Seda küll, jah. Ta saakin jälle. Vätman! Kuule, kas sa oled õige Eesti mees? Vaata, kui kabe mul on. Õige! Lenda peale! Pane aken kiinni, külm hakkab. Nii, kohata kõigepealt. Tere tulemast Fatmobiili. Ja 3-4. Tere! Fatman! Amirko! Punase Fatmobiili viimane sihtpunkt on Tallinn, kus meestega liitub 33-aastane ehitaja Ats. Ossas sode! Sa võid keskele minna mingi? Ma ei näha, kui ta pesi ära, vau! Hästi! See on meie Fatmobiil. Fatmobiil, jah! 3-4! Fatman! Siin on parem kõige kõige kõige. Üli! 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 Üli